Pamiarsa, Pemerintah Provinsi Bali nyokong ngicalang dikotomi pantaraning sekolah negeri miwah sekolah swasta, pinaka pahan sajeroning pangupaya pemerataan layanan pendidikan berkualitas. Prakanti kalih sektor inucap katureksain dados selah sajeroning nagingin pabuat pendidikan masyarakat ring tengahing mawatesnyane daya tampung sekolah negeri. Kepala Dinas Pendidikan, Kepemudaan dan Olahraga Provinsi Bali, Ida Bagus Gede Wesnawa Punia, nugesang anut adung sareng kebijakan pemerintah pusat, nenten malih wenten binanyane pantaraning satuan pendidikan negeri miwah swasta, utamanyane indik pendanaan. Makakalih soroh sekolah inucap madue hak miwah galah sane pateh antuk ngicenin layanan pendidikan bermutu, dane ngwedarang, kramane madue hak molihang layanan pendidikan pinih becik, sakewanten, yening pemerintah durung sida nagingin pabuat samian inucap majanten panyarengan sekolah swasta dahat kabuatang. Antuk punika, pemerintah daerah nyarengang samian sekolah swasta setata maprakanti sareng pemerintah sajeroning medalang sumber daya manusia Bali sane unggul. Manut dane, penincapan kualitas pendidikan nenten wantah sida ngandelang sekolah negeri, prakanti pantaraning pemerintah miwah penyelenggara pendidikan swasta dados pahan sane patut kamargiang mangda layanan pendidikan sida karasayang olih samian baga kramane. Untuk aspek pendanaan tidak dikenal lagi satuan pendidikan swasta dan negeri, tapi semua memiliki hak yang sama untuk menyusun layanan pendidikan. Jadi masyarakat berhak juga menerima layanan. Meskipun misalnya dari keuangan, kemampuan keuangan pemerintah daerah belum bisa memenuhi untuk menyediakan layanan, sudah barang tentu sektor swasta bisa dikolaborasikan. Malarapan pamargi inucap, kualitas pendidikan ring Bali kaptiang sida karaksa tanpa binayang sekolah negeri utawi swasta. Yana miwah Mastika, Bali TV.